O, Nia, dwi'n caru ti. O, Matt, a dwi'n hoffi coffi. Makes sense. Rwan, mae'n amser i ni siarad efo'n dysgwr o Dramor, our learner from abroad. A heddiw, dyn ni'n siarad efo Dan Rhys sy'n dod o California. Ac mae Dan wedi dysgu Cymraeg ers 2 flynedd. And to top it all off, he's looking for a part on Pobl y Cwm. Now, we chatted to him earlier on video call. Take a look. Coni off. Shwmai? Hiya, Dan, sut wyt ti? Aeth ddim yn cwyno o gwbl, diolch, a sut ydych chi? Da ni'n iawn. Da ni'n iawn, diolch yn fawr i ti. Now, Dan, ble wyt ti'n byw? Wy'n byw mewn dinas I galw Santa Clarita, California. Mae'n agos iawn I Los Angeles ac y parc Six Flags Magic Mountain. Incredible. Now, siw mae'r tywydd yn California? Ar y pryd mae'n perffaith. Dim yn rhy oer, dim yn rhy cynnes. Dim lot o gwynt, roedd lawer o gwynt ddoe, ond heddiw mae'n perffaith. Iawn, Dan. Ti'n byw yn California, ond wyt ti wedi bod draw I Gymru lot? Dwi erioed wedi bod yn Cymru o gwbl, ond gobeithio I bod yn Cymru un diwrnod cyn bo hir, ond gawn ni weld beth sy'n digwydd. He's never been to Wales. No way! Mae'n oer. Wy'n edrych ymlaen at tywedd oer rwan. Pam nes I dysgu Cymraeg? Wel, a couple o flynyddoedd yn ôl, dysges I oedd bod fy hynafiadau oedd yn dod o Cymru, ac wi wastad wedi hoffi cerddoriaeth Celtic, pethau fel yna, just y hanes y Brydain, ac ar ôl dysgu ychydig o Cymraeg, daeth syniad I fi I wneud y fideo ar y wefan, ar ôl hynny, wel, just mae lawer o pethau wedi digwydd a wy'n diolchgar iawn iddyn nhw. Felly, roedd hynafiaid, ancestors gan Dan, sy'n dod o Gymru, ond I esbonio, yr ymgyrch yma, this campaign, oedd achos bod ti eisiau rhan yn Pobl y Cwm, ie? Ydw. Felly, nes ti fideo I ddangos bod ti'n actor talentog. Gobeithio daeth dawn o drosodd y pobl sydd wedi edrych ar y fideo, ond dwi ddim yn gwybod oes y pobl yn meddwl bod gyda fi digon o dawn I ymddangos ar rhaglen fel Pobl y Cwm. Mae'n eitha poblogaeth yn Cymru, mae'n rhan o hanes Cymru, ac dyna gwmws pam ymddangos ar y Pobl y Cwm, fasau dangos ar y Pobl y Cwm yn just breuddwyd mawr I fi. Chi'n iawn. Ti'n gwylio S4C? Ble roedd ti'n gwylio'r S4C? Wi wedi bod yn edrych ar ychydig o raglenni ar S4C, diolch I Click, y wefan Click. Dwi wedi bod yn edrych ar pethau fel Ecif 99 a Pawb a'i Farn. Yn anffodus, dyw popeth ddim ar gael I rhywun sy'n byw yn un o daleithiau. Mae just ychydig o raglenni sy'n ar gael. Ond dwi wedi gwneud y mwyaf ohonyn nhw, just gwrando arnyn nhw, edrych arnyn nhw, a dysgu am beth sy'n mynd ymlaen yn Cymru. Mae diddordeb I fi mewn popeth Cymru. Wel Dan, mae croeso mawr I ti I gymuned hwb. Pryd wyt ti'n dod I Gymru? Yn anffodus dwi ddim yn gwybod ar y pryd. Wy'n dyfalu bod hynny lan i'r cynhyrchwyr Pobl y Cwm. Ti'n disgwyl iddyn nhw dyffonio di? Fi a Nia moyn prynu ti cwrw mawr, mate. A siglo dy law di. Siglo dy law, yes. Diolch yn fawr, faswn ni'n gwerthfawrogi hynny. Mae gen I syniad. Neith Matt a fi ddod ar wyliau I California at y ti. That's a better idea. Perfect. Mae hynny'n swnio
ardderhog I fi, hefyd i siarad gyda pobl o Cymru I wyneb, fasau hynny yn greu I fi. Dwi erioed wedi wneud hynny o gwbl. Just siarad, cwrdd â rhywun sy'n dod o Cymru. Dwi'n hawdd I plesio. Dwi'n hawdd I plesio. A fi hefyd. Felly, Dan, diolch yn fawr iawn I ti am y sgwrs. Mae wedi cyffwrdd yng nghalon ni clywed rhywun sydd erioed wedi bod I Gymru yn siarad Cymraeg cystal â ti. Diolch I ti am ddysgu. Mae'n ysbrydoliaeth. Diolch yn fawr iawn am eich esboniad. Diolch am gwahodd fi. Ac gobeithio mod I ddim wedi wneud gormod o lanas gyda fy Cymraeg jyst rwan. Anhygol. You didn't make a llanast at all. Na. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn I ti, Dan. Pleser. Diolch yn fawr I ti. Tara, hwyl.